Ja, det är två innan. Selma. Sjökur sko. Og hérna er þetta Bambus á milli alltaf. Þetta hann bara grín sko. Mömmu höttur og Bambus á milli sko. Það þetta bara svo fyndi. Bambus var að hjálpa hérna. Að þarna. Kúsli í. Meni mól. Lazio. Work hard. Play harder. Svo kann ég svíðið og rúlega hans aðeins. Þannig að ég með einhverju að gera þetta.